ဟောမေလို့ပြောတာကဘာဝေတဗ္ဗတရားနမနေညာကပြောခဲ့တာကပဟာတဗ္ဗတရားပဟာတဗ္ဗဆိုတာပေစာပြရမယ်ဖဲပြရမယ်နော်ကဲကွာတော့အောင်လို့ရမယ်တရားများအကုသိုလ်တရားများကိလေသာတရားများအသောတရားများအရမနေကဘယ်ပုံပဲနည်းဖဲရှားကြမလဲဆိုတာကို အတဝတ္တုတံကိုအခြေခံပြီးတော့နာယူခြင်းရောက်ကြပြီနော်ဒါဒီကနေ့ပွားများကြရမယ့်တရားပါဝေတ္တဗတရားအဲ့ဒါကိုအရင်တို့ဘာဝနာတုတ်တံဆိုတာကိုအခြေခံပြီးတော့ပြောပါမယ်ဓမ္မစကြာပါဠိတော်မှာတော့မဂ္ဂင်၈ပါးသည်ပါဝေတ္တဗမိမိတဏ္ဍာမှာများလာအောင်ပွားရမယ့်တရားဖြစ်တယ်လို့အဲ့ဒါလိုကိစ္စဉာဏ်နေနဲ့ မြတ်စွာဘုရားဟောတာဒါပေတဘောင်သူတော်ကတော့အလုံးနားလည်ထားကြပြီသားနော်ဒုက္ခခတ်သိဉိမ့်မှုအတွက်မဂ္ဂင်၈ပါးဆိုတဲ့အကျင့်မြတ်ကိုကျင့်မှုမှတပါးတခြားလမ်းမရှိဘူးပေါ့တော့ဒုက္ခဉိမ့်ညင်ကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအတွက်မဂ္ဂင်၈ပါးသည်ကျင့်သုံးရမယ်ပွားများရမယ်နော်နိလမ်းဖြစ်တယ်ဆိုတာအလုံးနားလည်ထားတယ်တကယ်တော့ဘာဝေတ္တဘပွားများတဲ့တရားဆိုတာမဂ္ဂင်၈ပါးတွေမကပါ နောက်ကုသိုလ်ကောင်းမှုမှန်သမျှသည်ပွားများတဲ့တရားပါပဲဦးဇင်းတို့ဘာဝနာတုတ်တန်ထဲမှာပွားများရမယ့်တရားဟာဘာတွေလဲလို့မြတ်စွာဘုရားအသေးစိတ်ညွှန်ပြတဲ့နေရာမှာဗောဓိပက္ခိယတရား35ခုနှစ်ပါးသည်ပွားများရမယ့်တရားလို့အဲ့ဒါလိုဟောပါတယ်ဟုတ်လားဒါဒီကနေ့တရားဓမ္မတို့ဦးဇင်းတို့တရားဘာဝနာလုပ်ငန်းကိုစူးစမ်းအထောက်တရားတဲ့နေရာမှာတော့အခြေခံကစပြီးတော့နည်းနည်းလေးဦးဇင်းပြောကြည့်ခြင်းနဲ့ပေါ့ ဘာကြောင့်ဒီတရားဘာဝနာလုပ်ငန်းကိုစူးစမ်းကြရတာတို့တော့မိမိခန္ဓာမှာဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ဒီသဘာဝတရားတွေကိုဘယ်နှကြောင့်တလဲဆက်တတိထားဖို့အထုတ်နေကြရတာတို့ရည်ရွယ်ချက်ကတခုတည်းပြောမယ်ဆိုရင်ဒီခန္ဓာရဲ့အကြောင်းကိုမှန်မှန်ကန်ကန်သိဖို့မြင်ဖို့ပါပဲဟုတ်လားပညာကိုရဖို့အတွက်ဒီတရားဘာဝနာလုပ်ငန်းကိုစူးစမ်းကြရတာဟုတ်လားတရားဓမ္မတို့ဦးဇင်းတို့တွေဟာကိုယ့်ဘဝကိုယ့်ခန္ဓာ
ဒီကနာရဲ့အလွန်နေပါတဲ့အတိုင်းတာလောက်ပဲတည်တယ်မြင်တဲ့အစင်မရှိသေးတော့တကယ်ပြည်ပြီးဝါဝါတည်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီကနာဟာတွတ်တာမဲမောစရာဘာမှမရှိဘူးခုတွတ်တာမဲမောမှုရှိနေတာကိုထောက်ဆသွားဖြင့်ခန္ဓာရဲ့အကြောင်းကိုပြည်ပြီးဝါဝါမတိကြသေးဘူးဆိုတာကိုနားလည်နိုင်တယ်မပြေးတော့လေကံရရှိဆိုတဲ့ပမာစကားလုံးလို့ပေါ့ဟုတ်လား တွေ့တာမှုမဲမောမှုရှိနေတာကိုထောက်ဆသွားခြင်းဒီခန္ဓာရဲ့မကောင်းတဲ့သဘာဝကိုတကယ်နားမလဲကြသေးလို့ခန္ဓာရဲ့အကြောင်းကိုတကယ်သိရင်တွေ့တာမဲမောမှုဆိုတဲ့နောက်တဏှာဥပါဒံဆွဲလွတ်မှုဟာချုပ်မှာပဲဆွဲလွတ်မှုချုပ်လို့ရှိရင်လွတ်မြောက်မှုဆိုတဲ့ချမ်းသာဟာတေချာပေါ့ရဟုတ်တယ်မဟုတ်လားဒါကြောင့်လွတ်မြောက်မှုဆိုတဲ့ချမ်းသာအစစ်မှန်ကိုဘာဘူးလို့မရသေးတာတော့လို့မေးရင်ဆွဲလွတ်မှုမ
ပါလို့ဆွေးလန်းတာတို့လို့မေးရင်မှန်မှန်ကန်ကန်မသိဘူးတကယ်ပညာမထက်မြက်ကြံသေးလို့ပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီပညာထက်လာအောင်တုတ်တက်လာအောင်ဒီတရားဘာဝနာလုပ်ငန်းကိုစူးစမ်းကြရအောင်ဟုတ်ရဲ့လားလောဒီခန္ဓာရဲ့အကြောင်းကိုတည်တယ်မြင်တယ်နားလဲတယ်တဘောကိုပညာဆိုတာလည်းပဲပေးတတ်တော့အလုံးနားလဲထားကြပြီးသားလောခန္ဓာရဲ့အကြောင်းကိုတည်ခြင်းတယ်ဆိုရင်ဒီခန္ဓာရဲ့တဘာဝကိုပဲတတိထားဖို့အရေး
babe. Hoda mola. To kuku go nale jine shwe, eri kishao, no nale yong palom, choza yama. Now, soja wazu, you ma be up in yashimia. The yoya the bawa go kwejan sipia, we won't be to teaching and meaning and nale jine shwe, eri yoko we paloaro, nale on, choza rabe. Kanaya jang wo teaching as we, dikana go we nale mushio, the dean, wodi yane. But if she need the lay, 2 years in a poma, the lesser 3 tabido, near him. Tao where the Abavana Lungango chose a total of Jora. The Bavana Lungango Babulu chose a toara on me and the lone she was, you know. Yamjina Yabu, Kanaya Jango, Mamma Ganga, Tibu, Tabe, no. I don't you know. Din Yamjina Uya and Papsi Maro, Jogavi. Simmane a dinyan without the case yame solution, swellamu can be the lumyamu chanago, yamabe. Daga a toti chanago, no?
तो ऐसे लोग लोम्यां बोचियां ना गो मैं याद देखे माँ ऐसे लोग रागाते साले बागो ना रिया मैं याँ पुन्या नोप्शन ट्रेन पाव बीरो मती ना मैं याँ नाइं देखे माँ चाह काला माले वे डीप जिन याँ अल्लों टे याँ माँ ची मारे जो चीज़ जो गो पे ओ में ऐना गो ले वे म्योले अड़ावे ओ लोम्यां बोचियां ना सुरागा ဒီခန္ဓာရဲ့အကြောင်းကိုတကယ်သိမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်အတွက်အကျိုးကျေးဇူးတွေအများကြီးရှိနေသေးတာပဲ။ညစွာဘုရားကပညာပရိဟိနာတုတ်တံဆိုပြီးတော့ဣတိယုံပါဠိတော်မှာဟောထားတယ်တရားဒေသနာတစ်ပုဒ်ရှိတယ်။အပြောထားတော့ဆိုတော့ဒီဘိက္ခုဝေသူပရိဟိနာယေအရိယာယပညာယပရိဟိနာပုဂ္ဂိုလ်တူတယောက်ဟာတဲ့ ကိုယ်ခန္ဓာရဲ့အကြောင်းကိုအမှန်တိုင်းသိတယ်ဝိပဿနာညာမဉာဏ်ဖွညာလို့ဆိုတယ်အဲ့ဒီအရိယာပညာတွေကိုမရဘဲနဲ့ဆုံးရှုံးသွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာကောင်းကောင်းဆုံးရှုံးကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်တယ်လို့အလိုမြတ်စွာဘုရားဟောတယ်။အပြုလို့လေတဲ့အကြောင်းပြချက်နှစ်ချက်ပေးတယ်။အပညာရဲ့တန်ဖိုးကိုပို့ပြီးတော့ပေါ်လွင်လာစေဖို့အတွက်အဲ့ဒီပညာမရှိရင်ဘ
ပြောပြတယ်လို့မျိုးပေါ့။ငါပညာရတံဘိုးကိုပေါ်လွှင့်ထင်ရှားလာအောင်ပညာမဲ့ရင်ပညာမရှိရင်ခန္ဓာအကြောင်းကိုတကယ်မသိရင်ဘယ်လိုဖြစ်မလဲဆိုတာကိုအရင်ပြောပြတာ။ဘယ်လိုဖြစ်မှာတော့နဲ့။တေတိဋ္ဌေဝဓမ္မေဒုက္ခဝိရတိတဝိကဒံတဥပါယတံတပရိလဟ။ကာယတဗေဒပရမရဏဒုက္ခတိပါတိကံခ။နှစ်ချက်မြတ်စွာဘုရားပြောတယ်။ခန္ဓာရဲ့အကြောင်းကိုတကယ်မသိဘူး။ ညာတကယ်မရှိဘူးဆိုရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာခုလောလောဆယ်လေးပဲစဉ်းနေရနေရလိမ့်မယ်။ဒိဋ္ဌေဝဓမ္မေအခုလောလောဆယ်ပြစ္ဆခဒီဘဝမှာကိုပဲဒုက္ခဝိရတိစဉ်းနေရနေရလိမ့်မယ်။လောလောဆယ်စဉ်းရတယ်ဆိုတာကိုမြတ်စွာဘုရားဘယ်လိုပုံဖော်ပြတော့။တဝိကာတံစဉ်းရခြင်းတဲ့တကွာ။တဥပါယတံပင်ပန်းခြင်းတဲ့တကွာ။တပရိလဟံပူလောင်ခြင်းတဲ့တကွာဒုက္ခစဉ်းရစွာဝိရတိနေရလိမ့်မယ်တဲ့
मदियो तेसाले बागो तीवो सुरा पोबीरो वही तो आदि है बना लखना ये तो मामा मदियो विपदना न्या मामा यादे वो सोये तेसाले बागो तीरे सेंगा मम्योमा नहीं देवो ऐलो म्यामारे न्याम जेन्यारी मशीव सुलोची ऐडी बोगो हाकु लोलोजे गोवे सिंधे ये नियामे पेमें पामा नियामे पुबू लालों नियामे तोंजे ब्योर पुआखनाये जांगो मामा कांगा मदिये सिंधे ये नियामे पेमें पामा नियामे पुबू लालों नियामे तलों जेन्जी गो जिंगा सिंधाजी देजेने तगा ठीका सईया खंजाजे देगो नाले वो ที่เป็นยามเช้าเนี่ยเนี่ยนี่เลยมัดแต่ไม่เนี่ยนี่เลยส่วนยามก็เพียงแต่การมาดูอุดรนุยเสียดีอ่ะเราเสียมือชีเลยตาอุยกาดันเสียเจเนตกว่าตาอุบายดันเป็นมันเจเนตกว่าเป็นมันเนี่ยมัดตาตาหูเลยเราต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 าลุลีเนาะที่เกี่ยวกับเสียงลีเนี่ยเอาละเนี่ยละเขาเลยด่าสุดเลยเนี่ยทำอยู่เนี่ยเนี่ยละมาหู เสียดาวเสียมันตีบุลโดเร่เป็นมันดาวเป็นมันตีบุลโดเร่นอกจากบีโรเทนชาอมบิโอเร่ตาปริลลาฮ์ปูลามุเนตกว่าเร่มียาลาบีนับยังยามิชิโลตฟะกาคิลีดาวมียาลาบีแม่โมมุมียาลาเร่มจินนมุมียาลาเร่ส่วนที่เส้นเลวามขันในโนปูลาเร่ลองลาเร่เอริปูลามุเนนียาเมร์เป็นยามิชิเย่ตฟะกาตุเยสันจิมเบ่ลวัดโอดามัวกามียาลาเซมเยเว ที่ว่ากับยินยาจีลาเห็นแล้วว่าโดนมัวกันเนื้อตัวเต็มเยอะไปแต่จะเอาตามยุสโรปยาจีกันเดี๋ยวว่าวันนั้นอาจจะเจอเรื่องปกุมยาโกโก้ก็กังวลตรงที่ยาเสด็จนี่กันเราอาทิตย์ลงงานก็ลบปีเดนออกมาเปล่าลูจิมแม่มัวมูเนื้อตัวเลยเปล่าไม่จีนแม่มูสีแดงไม่จามูเรนเนื้อตัวเลยเปล่าไม่มันนารีเนื้อตัวเลยตาสีเด็ดก็เดี๋ยวย่าเรื่องไม่ยาวสุดาตุมยาตีไหนนะกิจสามห้องตุมยาส่งเสียดาวก็ขานาโกะที่ว่ากับลมเมย์นี่ กูตีไหนนาเวลีเขาเดมอลังอาบลูบชินีโร่เส้นหน้าบ่เขาล่ะกูมาอะไรมาลูละอดเดสิเอ็นยี่จีริมยานี่ดีเรื่อยๆงาที่ดีเจ้าอย่างมาลูอาดีบูลูน่าเลบุลูเลยนั่นลุงงามาระบาบีมาไม่ใช่นั่นที่ลุงงามาลูลูเชนที่จูจีจูว่ายากูยามาที่จูจีจูไม่ยากูส่วนที่ลุงงามาโกที่เอามาลูบูสุระกับชีตวันนี่เลยเขาเดมอลับยาเอ๊ะแต่จะมาลูเชนเราเปิดตาบังตัวเราดูที่เปลี่ยนยาชุดเดเร่ปกัว
เป็นเมมบัมบันเนี่ยมั้ยปูปูลองๆเนี่ยมั้ยเนี่ยดิปัญญาไม่ရှိတဲ့အချိန်မှာကိုယ်စိတ်ဘယ်လိုဖြစ်နေလဲဆိုတာကိုအမိကလေးဖန်ဖန်ကြည့်အောင်ဒီ၃ချက်တည်းကတစ်ချက်ချက်ဖြစ်နေတာကိုတွေ့ရလိမ့်မယ်နောက်ဆင်းရဲနေတာလည်းတွေ့နိုင်တယ်ဆင်းရဲအကြီးကြီးတော့ဟုတ်ချင်မှာဟုတ်မယ်ဟုတ်လားပြန်မှန်းနေတာကိုတွေ့ရလိမ့်မယ်နောက်ပူလောင်းနေတာကိုတွေ့ရလိမ့်မယ်ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘု
kayata bera paramarana dogati padikenka khana ko ji ya pyesi chin ja lo pyesi ya bi so yin ai pogo ha yong nyen ne po law ne so wa de bwa de ko shao twa bo twe myo le at de de ma kaung de bwa ko ya o me de a bu lo ma kaung de bwa ko yauk ja da ro ma kaung ta phin de lo ma kaung de bwa ko yauk ha da na dutiya bwa kaung de bwa ko yauk chin ma kaung de bwa ko yauk chin so da ga te gan ni sait ni da bwa ma adika mudhi da ko Bubu long long day and Bubu long long near the body go young mabe. Pay me by my senior day and pay me by my senior near the body go young mabe. Pabulo Macontafian deara, Rulu me, Shiga, Macontafian negelo, so that la twade. So the Vadinian Pina Machida Boama, Sending ye, Bubu long long, pay me by my near the loop, Joey, no? Eddie and need Amuji never Kalashi Jasa, Nidwame, they eddy look need Amu never, they double wear Lala Shide. As I have been at Uma de Kushi area. Tom Beck kindly at the bingo, Colayan, Tom Beffel later. That the Baba, no? Yavel kindly at the bingo, Colayan, Yavel later, me. At a Jojanaga, Dinyam Jena, Chute, Poguria, a cool lesson in a Pimim Baman Pulon on Niali me. Now let me see a Piman Pulon a Boarigo, Sali me, a Dajam Yam Jena, Chute, Poguria, Boama, Kong on Sonsunya, Poguri, she did it. ตะกะปัญญาเยตัมโมโกปอลืนโพด้วยปัญญาไม่ရှိရင်ဖြစ်ရတဲ့အနေအထားကိုအရင်ပြောတာပေါ့เนาะအဲ့ဒါပညာရှိမယ်ဆိုရင်တော့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေကဘဝမှာမဆုံးရှုံးရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်သေးတယ်ဟုတ်လားဘာဖြစ်လို့တော့သူကြတော့စမ်းကျင်ပဲပေါ့တိတိတိဝါဓမ္မေသူခံဝိရတိအဝိကာတအနုပါယတအပရိလဟံအဲ့ဒီအတိညာပညာရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ခန္ဓာရဲ့အကြောင်းကိုကောင်းကောင်းနားလဲတဲ့ပုဂ
ကျန်တာတာနေရမယ်ဘယ်ပုံပဲနေချမ်းသာမလဲတဲ့ချမ်းသာခြင်းကိုပုံဖော်ပြတယ်မြတ်စွာဘုရားအဝိကာတံဆင်းရဲခြင်းမရှိဘဲနဲ့အနုပါယတံပင်ပန်းခြင်းမရှိဘဲနဲ့အပရိလဟံပူလောင်ခြင်းမရှိဘဲနဲ့သုခချမ်းသာစွာဝိရတိနေရလိမ့်မယ်ဟောအချမ်းသာတယ်ဆိုတာဒီပဲသုံးမျိုးပြောတာနော်မဆင်းရဲဘူးမပင်ပန်းဘူးမပူလောင်ဘူးအဆင်းရဲဘူးဆိုတော့နေရထင်ရတာကောင်းတယ်ပေါ့ ဟုတ်လားမပင်မမှုဆိုနေရထင်ရတာတတ်တာတယ်เนาะအစင်ပြေတယ်လိုက်လျောကြီးတွေရှိတယ်เนาะစိန်ကြတယ်မပင်မမှုဆိုမှာတော့စိန်ကြတယ်ပေါ့ဟုတ်လားမပူလောင်မှုဆိုတော့ဘောကမှာငြင်းအေးတယ်ပေါ့ချမ်းချမ်းသာသာရှိတယ်အေးအေးဆေးဆေးရှိတယ်ပူပူဆာဆာမဟုတ်ဟုတ်လားအဲ့ဒီလိုမျိုးဆင်းရဲခြင်းမရှိဘဲနဲ့ပင်ပန်းခြင်းမရှိဘဲနဲ့ပူလောင်ခြင်းမရှိဘဲနဲ့ဘောကမှာချမ်းချမ်းသာသာနေရလိမ့်မယ်တ
Tugadin Padi Genka. Kanago Jazidin Jalo Jazia Visual, Eribogua, Common Evaule, Javo Adrati Java Mule Ade. I will look on the Wau Yara, Tiganima, Countess in a T look on the Wau Yara. Ta Alonshin, no? Palo Tiganima, Countess in a Tiraro. Countess in a Nimiaro, Tiganima, Countess in a Tiara. Nagan and Pata Biro, Dinian Shida Pogoria, Avalumian Tiamalem Tibu, Lutri Biro Pujara Rishide, Tikisa Pule Pudin de Lutentenem Avalumian Tiamale Surago, Akuchi Malam Biro, Mioman Biro, Dijinese, Akubuluni, Rado, Surago, Gilai Pove, Dag and Lisa Zomchiwiana Melu Uzenten Hoyala. ဒါကြောင့်ကိုယ့်ရဲ့အနေထားလေးတွေကိုမပြင်မဲနဲ့တော့ကိုယ်လိုချင်တဲ့အနာဂတ်မျိုးရလာမှာမဟုတ်ဟုတ်ရလားဒါကြောင့်ဉာဏ်ပညာရဲ့စွမ်းအားဉာဏ်ပညာရဲ့အနေထားကိုမြတ်စွာဘုရားအဲ့လိုဟောတာအညာရှိရင်အခုလည်းပဲချမ်းသာရမယ်အနာဂတ်ရေးလဲစိတ်အေးရမယ်ဒါကအထုတ်အထိပ်အရတ္တမညာအရတ္တပူညာညာပြီးတော့လွတ်မြောက်မှုချမ်းသာကိုမရသေးခင်မှာဟုတ်လားဒီဘဝလဲချမ်းချမ်းသာသာနေရမယ်နောင်လဲကောင်းမွ
เจ้าจูดิสัสสะပြီးတော့ဒီလောက်ပညာကြီးအောင်လှုပ်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာเนาะဒီကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေကစွန့်ရည်တတိမြင်မာတဲ့အတွက်ကြောင့်နောက်နောက်ဆုံးမဉ္ဇဉ်ပုံညာကိုရဖို့အတွက်အများကြီးအထောက်ပံ့ကောင်းတွေကိုမဖြစ်နိုင်ဘူးလားဖြစ်နိုင်နေဒါကြောင့်ဒီပညာကိုရဖို့အတွက်တခါတမတို့ဦးဇင်းတို့တွေကစိတ်အားထက်သန်တဲ့နေပေါ့เนาะအဲ့ဒီစိတ်အားထက်သန်မှုရှိဖို့အတွက်ဗဒါဦးဇင်းတို့
will be Pia de Lu in ten. That's why Javazo, by San Shire Luna, by San Shire Lu. Kibina Dada Luna, Dada Lu. Not the Muanjamu Chowne Lune, Machowne Lu. Jamai Kowne Luna, Macowne Lu, Kaitaro, Miaji Kubja Chana Mu Sanjim, but the Loga Machiano. Elaria Kubja Chana Mua to get an anti logi Major Bala. Tibina Shire Luna, Machire Lu, Kubja Chana Jagado, Piolo de. Hola. ตาเตียวเนี่ยเตียวရှင်น่ะบ่เนาะเตียวเนี่ยเตียวရှင်น่ะเรโกเตียวแท้กูหักกูရှင်นี่ล่ะเราปูก้าวมั้ยโลเทนน่ะหุล่ะเบลุงาหางาอะด้วยอะกองซုံးဖြစ်มั้ยเลยเบลุงาเนี่ยเบลุงาเยกั่วปะจักก็อจีซုံးဖြစ်มั้ยเลยเนาะอติญญ์ရှင်แท้งาเนี่ยอติญญ์ไม่ရှင်แท้งาเยกั่วปะชานะจักก็อจีมาซုံးဖြစ်มั้ยโลเทนน่ะยะสิရှင်แท้งาเนี่ยปะสิไม่ရှင်แท้งาดิเราจีเปล่าออกมาทูบุหุล่ะสวยမျိုးไต้หวันရှင်แท้งาเนี่ยไม่ရ
ตะยาอุจินโนเมียสวะพะยาฮอดาดาลีตะคูชื่อเดนะอุจินอัญจะอิเดเดียฮาเลโหนอกข้างไงไงก็ซะไปတော့อัปปมัตถิกาเอตาเบกขวยปริหานิยริฏฐันโภคปริหานิဟုတ်လားยะหันโหเดโลกมาสงชုံเจนนี่ရှိတယ်โภคဆိုတဲ့ปิสิโอสาสงชုံน่ะရှိတယ်အဲ့ဒီสงชုံမှုဟာอัปปมัตถิกาမပြောပါလောက်ဖို့နေငယ်များပဲတဲ့ပิสิสงชုံเนี่ยဆိုတာဘာလဲတော့ အဲ့ဒံပတိကိဋ္ဌံဘိက္ခဝေပရိဟာနိညံယရိဒံပညာပရိဟာနိညံပညာရဲ့ဆုံးရှုံးခြင်းကတော့အဲ့ဒါပြောပါလောက်တယ်တဲ့အယုတ်ဆုံးသောဆုံးရှုံးခြင်းလို့တောင်ပြောရမယ်အေတံပတိကိဋ္ဌံဆုံးရှုံးခြင်းတကားထဲမှာအဲ့ဒီဆုံးရှုံးမှုဟာအကြီးကျယ်ဆုံးပဲတဲ့ဟုတ်လားပြည့်စုံစွာဆုံးရှုံးသွားတာပြောပါလောက်ဖို့အပ္ပမတ္တိကဒါနည်းနည်းလေးပါတဲ့ပါပါလေးပါဘောနော်ခေတ်စကားနဲ့ပြောရလို့ရှင်ဟုတ်
ဆုံးမဲအထိကဆုံးမဲအနာဆုံးမဲကိုယ်အတွက်ဟုတ်လားအဲ့လိုပဲဦးဇင်းတို့ကြီးပွားခြင်းကိုလည်းအဲ့ဒီတိုင်းဟောတာပဲအပ္ပမတ္ထိကဣဒဘိက္ခွေဟုတ်ဒီယတိတံဘောဂဟုတ်ဒီအပြည့်စိဥစာရဲ့တုတ်တဲ့ခြင်းကြီးပွားခြင်းဆိုတာလည်းရှိတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါမပြောပါလောက်ဘူးအပ္ပမတ္ထိကသူလည်းနည်းနည်းပါတဲ့ဟုတ်လားဉာဏ်ပညာရဲ့တုတ်တဲ့ခြင်းကြီးပွားခြင်းဆိုတာလည်းရှိတယ်တဲ
Hola, Yamjinya Yamashin Dari Buddha, Idere Yari, Togu Yamashima Mokla, Idere Yari, Orashino, Tadi de Matadu Miasun Lubura, Kulavin Yamjinya Chibuajinha, Chibuajin de Karema, Amyasum Shede, Lumyasa Fabura. Hola, Idada can bake Odina, Yeridam, Jinya Odi. No, Jeridam Jinya Odi, a Jin Yamjinya, you took the Chibuajin the Ati than the Shigo, eat them. No, Chibuajin de Garo, Eddie Chibuajinha. No, Egga, Amya so made, yes of Yahoo. Tajam Yas of Yaga. Tata Matia Bakeaway, Pinya Odia, Odida Mati, it won't take it ever. Maha Pinya Jibwa Jimpian Jibwa on Chime, Lutendo, other lotteries in that bureau, Lutene. Hola, Tarapjis Yosan and Nice and Hora. Other lover, you know, not swim you, Nyatine, but the bureau. Did I my horror? Not swim you, Dajendi, Jibwara. So you da, of your wallow. Yenya, Jibuan, so you jinga, your laude. Hola. Other way, Jetta, Condren, and Jozo, Name, Gide, Condren, Tode. Dijeta, so the Chuya and Jozori, Jibuara, Tudesa, so you da, Bahama, and your wallow, da, name yam. Yem Yenya, Tudechin, Jibuan, so you jinga, your laude, Nalayama. Hola. Era, how would you know? So the wrong Yemishi Jinja, Chibone, Quachajaku, Gong Gong Nale, my Diddy Nari, Yala, she, the Garamado, yes, see them, my Lakanima. How the Mola? Tajam Bawama, the only day of Shene, Kama Webship, go day out, go back, Alat Kunet Kushene, Kama Webship, Belu and Dida, Gigi, the Quachaja, Lelu, Dijinus, Deep Jinja, she, Jimishi Jin, the Gigi, Quachaja Bay, Gigi, two charger, Lepsi, Delu, Nalea.
แล้วตะเกะทุยเนี่ยเนาะญานปัญญาရှိအောင်လုပ်ဖို့ပဲကျန်တာတွေကတော့သိမထူပြီးရင်အိစာမီလောင်သွားမှာကြီးပဲထူးသလိုလိုထင်ရပြီမလို့ပြီးရင်မထူးကြတော့ဒါပဲဟုတ်တယ်မဟုတ်လားနောက်ဆုံးဒေဝီဆိုတာ ਨੇ တော့ဦးဇင်းတို့ဆက်ပြီးတော့ကြိုးစားအထုတ်မှုဟာเนาะအရေးကြီးလိုအပ်တယ်ဆိုတာ ਨੇ ပတ်သက်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားပုံဖော်ပြီးတော့ဟောတာတွေပါဝနာသုတ်တံကိုနာယူကြည့်မယ်เนาะအဲ့ဒီသုတ်တံမှာမြတ်စွာဘုရားကအင်္ဂုတ္တပါဠိတော်တတ္တကနိဗ္ဗာန်မှာဒါယဟန်နေကိုဟောခဲ့တာ။ယဟန်တို့တဲ့ဘာဝနာတရားကိုကြိုးစားအထုတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တဦးတယောက်ဟာအော်ငါရဲ့စိတ်ကဘယ်အာယုံရဲ့အပေါ
ဟုတ်လားငါစိတ်ကဘယ်အာယုံကိုမျှတဏ္ဍာဒိဋ္ဌိတို့ဖြင့်မဆွဲလန်းဘဲနဲ့အာတောတရားကနေဒီစိတ်ကလေးလွတ်မြောက်သွားရင်ကောင်းလိမ့်မှာပဲလို့အဲ့လိုတောင်းတကြတာရှိသေးတယ်အဲ့လိုတောင်းတပြီမလို့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာတကယ်တကယ်ဘာဝနာတရားကိုကြိုးစားသလားပွားများသလားဆိုတော့မကြိုးစားဘူးမပွားများဘူးတဲ့အဲ့လိုဆိုရင် तू တူမှာဉာဏ်ပညာဖြစ်လာတဲ့အကြောင်းမရှိဘူးတဲ့။သူမှာဉာဏ်ပညာဖြစ်လာတဲ့အကြောင်းမရှိဘူး။အာယုန်ရဲ့ပုံမှာမဆွဲလမ်းမဲနဲ့နေတဲ့အကြောင်းမရှိဘူး။ဆွဲကိုဆွဲလမ်းမှာပဲသူ့ရဲ့စိတ်ဟာအာတောတရားရဲ့လက်အောက်မှာပဲရှိနေမှာပဲ။ဘာပြောလဲလဲဆိုတော့သူဘာဝနာတရားကိုမကြိုးစားလို့။အဲ့မှာကြိုးစားရမယ့်ဘာဝနာတရားကဘာတွေတုံးဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားကတတိပဋ္ဌာန်တရား၄ပါး။နံပါတ်ပဋ
อะไรเมื่อสวัสดีก็ไอ้เดียร์ดีกว่ามาป้อนมาเห็นเป็นเราเพื่อกิริยาเรียกก็เสกเลยลมยาวมุกอย่าจีนนี่ตัวเลเวลต่างต่างนี่ตัวเลเวลลมยาวตัวจะเจ้าไม่ใช่หูเด้อแล้วผู้บีรอปอลเลนเทียนเช้าอุบมาเบียร์นั่นไอ้อุมาเลก้านั่นเดียร์ว่าวันนั้นอัตุลีสิจาร์เป็นปกุเรียาตัวเช่นมาด่าจะผู้บีดานั่นสุจาวาจูเด้อจะมาได้กว่าจะอุดาเร่เชื่ออุเชื่ออุเสนออุดาเร่สุจาวาจูไอ้ที่จะมาก้า อ๋อไงเจ้ากลีดีนั่นดูดีดูแล้วเดี๋ยวชีเดี๋ยวเนี่ยทุบพอบีดอ่ะนั่นเจ้าอุ้งหัวพอกเว็บบีดอ่ะทั่วลายยังก้าวมาเวลุตั้งแต่เรื่อยเดี๋ยวไม่รู้ไอ้ที่เจ้ามาไอ้ที่เจ้าอุ้งหัวพอมาเว็บบีดอะไรไม่ชิวเจ้าดูยังอุ้งหัวบีดอะไรไม่ชิวเจ้าดูยังนั่งหัวบีดอะไรไม่ชิวสวยเจ้าดูยังสิ่งที่กับเราเป็นตัวยังอุ้งหัวอ่ะก้าวเป้าลาบาสีลุตุ้มยอเล่ตั้งแต่ตัวเลเวนั่นเจ้ากลีดีอ่ะอุ้งหัวนี่บีดอ
ဟုတ်လားအမြဲမပြတ်ဝတ်ပေးဖို့လိုတယ်ချက်တို့ရဲ့အငွေ့ချက်တို့ရဲ့အနတ်နော်အငွေ့ဆိုတာတော့အပူဓာတ်ကိုဆိုလိုဟန်တို့ပါတယ်နော်အနတ်ဆိုတာကြတော့ဒါကအချင်းချင်းနော်ပတ်သက်မှုရှိနေတဲ့အနေအထားတွေကိုပို့ပြီးတော့ခိုင်မြဲသွားစေဖို့ဒါတော့ဦးဇင်းစဉ်းစားကြည့်တော့နော်ဝတ်ပေးခြင်းရဲ့အဓိပ္ပာယ်တွေမှာဒါတွေပါတယ်ဗောအဲ့လိုမျိုးဝတ်မပေးဘူးအငွေ့မပေးဘူးအနတ်မပေးဘူးဆိုလ
भावना दिया ना पौड़ी बखिया दिया तो उनका कुने बागो मैं बाम यहाँ उसे ऐ बोगो ये सही है कि लिदा आधो दिया गल्लम याद वाले जाऊँ मिशिहु तू ये सही है आयु ने ये बोमास्वे में मुम कीमे ने वे शीने मावे ऐरा वो मैं स्वाभिया का उमा बेरा ना सभी रबलो उमा बेरो चलो यहाँ नोरे लदमारी कहीं ढारे ने लाचा लारा ने अम्या ऐडी टूयो हाँ पापी डोंसो ले चाऊ यहाँ ठेने ले माँ यहाँ ठेने रे अबे अब बोलूँगा क्या रोंगा अब मुझे उलिया लतमासे हालूड अतु ये टूयो लिया प्याऊं चौन बुगली रे ठेने ना लतमा कहीं ने बेगो यो माले चाऊ यहाँ शीरे ले माँ यहाँ लीरे ठेने रा शीरे रे ऐडी लतमा हाँ कहीं ढारे डी बेगो यो टूयो हाँ ना डी ने बलाव अजातें द्वारा मनीगा रब लाउटें द्वारा होनीगा रब लाउटें द्वारा लो तू तीन है ने अनेठा रब मिशिहुरे तभी मैं सब बिरो ढावो काइं बिरो लो ने में जोएं डीबे को जो हाथ तो मैं यालाऊं चूबे द्वारा आऊं प्यासी द्वारा बलाऊं कौन द्वारी शुरागो टीरी जाया टीया टीया को बलाऊं लो तू नाम ले नाइमी में लो कौन द्वारी शुरागो रो तू तीन है ने
เอ้ยเว้ยเดี๋ยวบ่าวนาโอ้ป้อมเลยส่วนดีนี่หลบมาโดดตามัวหรี่บลาวกงตัวเลยมันนี่อะไรบลาวกงตัวอะไรอันนี้อะไรบลาวกงตัวอะไรรู้ๆแต่การมาเราอุจินดูมันดีไหนกูมีส่วนเนาะกูมีรู้ดอกตีไหนเลยไหมเนี่ยเรากูมาเวทีไหมมากูเงี้ยเราไม่ตีไหนเดียวแต่เมื่อเนี่ยเราเนี่ยมีอะไรเนี่ยเนี่ยขวาช้าอะไรส่วนเนาะตีไหนมาเลยเอาเดี๋ยวมาละเส้นอาชีพเนาะงานเนี่ยเราจำเลยเนี่ยกูรู้ว่าลุยเราไม่หูหูเดี๋ยวชุบย่อยอะไร
ตะโมเดียเดี๋ยวเราอ๋องาไอ้หลออัจฉินใจดีတော့ป้าตั้วได้เฮ้ตอดีได้เฮ้เราตะชู่ตะลุပြောจ๋าได้สิดาบาเลยสู้กูโกตีနိုင်เนี่ยอณีถาอ๋อหุล่ะดาใบแม้เตียเตียบลาวกုံตั้วได้สู้เราอ๋อเนาะนินิกะกะไม่ตีနိုင်มาหุล่ะเราเนี่ยสอบไปเด้อุมาตะคูเสร็จပြီးတော့เนี่ยสอบไปอาชีอ๋อภาวนาเตียโกป้าแม้มั้ยสิตีจาบ่ดีกิริตาเตียตันยอเซนจูเลยฮะเป็ดตอกตั้วเลยมั้ยสู้เราโหลอุมาไปတော့ยันโนเด้ ပဲနဲ့တမုတ်တွေရတယ်မှာ၆လောက်တော့တာတဲ့ချိန်ချုပ်လေဆိုတာရှိသေးတယ်ဟုတ်လားအဲ့ဒီချိန်ချုပ်လေဟာ၆လောက်လောက်ရေထဲမှာတော့တာတယ်ပြီးပြီဆိုတော့ကမ်းပေါ်ပြစ်တင်ထားတယ်အဆောင်ကတခါလုံးနောက်ຫນွေကတခါလုံးပြစ်တင်ထားတယ်အဲ့မိုးကကြတော့မိုးတွေရွာပြီဆိုတော့နော်အပူတက်နဲ့နောက်အေးတက်နဲ့စားငန်တက်တွေနဲ့ရောမွေနောက်ပြီးတော့တိတွေ့ထားတဲ့ဒီချိန်ကအလိုလိုနေမှာဆွေးနေပြီဟုတ်လားမိုးရွာ
dua, bahama keke, masih ura lulu kuku suami lagi dah ni alap jatuh ame. Ada lupa luti yang ia tanama, cipu ni dia di tanya senjo, orang kiri dah dia ada kuku nama mimi nama suami aku lah, di lupa doa muka kuku nama mimi jala, nampu lau ni sudah silang aji bila tu kiri dah lupa nama berapa. Najibat nampu dah re, malum malap sih sih re, buda re, cida re, dokahnya kono. Ini lo cik tak kaya re, sudah sudah ngaji biro di luar doa tu, palu biro, ayo sih lo biro. Tua tak kini re, sudah tak boleh ni, dah temu dia. Di luar tu nyata masih ulah, sih no. Lagi le dah kan, nama yang mune tensa re, bo. Ini kiri dah bo, di ni amat ayo sih jua ni re, tensa biro biro ni ama, no di jua di cetau tu abu adua. Alu bulu adu, pawan ada yang u, kami abulu ada. Tapi dia ada tua ada cincu liye. Najadi udah dah gua kaya mamiya lah dek kama swimi tua bungne umam biram. Ada ujian ubi dah bantu orang tu. Kau ye sega. Kili dah ado dia dega lubang zilu tanda mu mesi do lebe. Kami pawan ada yang u dah pawan mesuino. Kau me tanda do lebe di sini. Kili dah ado dia dega lumbang mawa biri. Ada lule hore no. So doga ujian abjo ujian tua lah. Nah cemaji atau ya uraya account ni paula bahasi Nah, nenek di nyanyi la lili, tang daje lili, mi malah lili. Tapi lecut tang daje dia, yang kau ni, no. Lewat doa moha, lega lumia ucin dia sudah tang daje gak, dekik kupsi tang sike tang daje be. Senaji, no kili dah nyanyi lai dah, si mana cina ada ni bangku jahin lai dah lo. No dia dia cina kong doa dia, mana kalau tang daje lelo, kuah kau senam. Abahri pisi cina di mian ni lo, kuah kau senam. Masuk ini siaro isu rasi hehe. Alat ini jadi siaro ini tu dekat dia juga jauh lah. Siapa dia tu? Ni bang jauh jauh dia hawa lo tau ni. Tau lo siapa dia? Mian ni bang jauh jauh dia hawa ni bang dekai aja nala. Ada aku main balu ni le lo mili hehe. Ada dua. Jom si la balam dia tu lo ni le lo kupiwa. Eh lo kapa si lo dah lo lo mili. Pasang aja lo dah apa ya? Mereka ni mah jauh jauh dia le, tahun ni dia main dekat lalu ni ada pesan jauh jauh dia belalu ni lah. Jadi nak aku ni mah jauh jauh dia hawa lalu mah tahun ni, ni mah aku jahjin si pau jauh dia le hawa lalu mah elu tahun lu jauh ni. Ni mah jauh jauh nak mah ni mah jahjin bu si jahjin si pau gua si jadi le, ada mula. Ni mah jahjin le si si mah ni mah jauh jauh dia lama, ada mula. Kalau dia ni bang jauh jauh dia ada ni bang gua jahjin si pawang gua bermenep jauh lu ni dia dia cuci ni dah. Oh ya lah. Aku lepas pindah bang terus orang tu. Kau ni dah, kau cibu lu lepo. Oh la. Ngapari lu ni le? Ngapari jauh lu ni le? Ni bang gua dekai jahjin dia si dekai si dah lah.
တကယ်ရှိတယ်ဆိုလို့ရှင်ရှိတဲ့အတိုင်းဒါအလျော်ဆိုအလုတ်ကဖြစ်လာမှာပဲတကယ်အလုတ်မဖြစ်သေးတာဒီတကယ်ဆန္ဒမထက်တန်သေးလို့ဟုတ်လားဒါကြောင့်ဒီမှာချမ်းသာကိုရဖို့အတွက်ဒီတရားဘာဝနာလုပ်ငန်းကိုစူးစမ်းကြရမယ်ကိုယ့်ရဲ့တောင်းတကြမြင့်မြတ်မှုပြည့်စုံခြင်းတွေဆိုရင်အကြောင်းတရားနဲ့ပုံဖော်ရမှာပေါ့နောက်တောင်းတကြလေးတစ်ခုတည်းနဲ့တော့ပြီးသွားလာမှာမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့အဲ
Yomero. Yes, I pay a poem, I am a loop, you had any body back here, dear, don't I connapa. Not alone in the year, David will be almost on dear, a young she done. At the door corner, oh, Sue, she did, oh, Sue, Jinzi, no gonzi, and David, Logo, Zing and Pyojin. Now, body back here, dear, don't I connapa, Sudima, the dividend, dear, Leva, Namavaran, dear, Leva, Ediva, Leva, Indri, Nava, Pongava, Posey, and Connapa, Megan Shippa. But the number of the dividend they are leaving us. The dividend they are leaving us with a baro. The dividends would have leave a divay with your mamma, no? The D patana Dago, now so nangelio at the great tailite, the dividend. The D patana. The D should have a cookana map, she needed the Vava Diago, Mamma Ganga, Omi and Maya needed the ball. Patana should have Kaimye on Judah is with the ball. The degree will kindly on Yene on Josarago, the Dibitan Lopiola. Hola, the Dibitan Sura Balelu Mim Jorabino, Mimika Namartin Shapsi Bonnet, the Baba Diari Aboma, Mamanganga, Omi, Maya Nere, the degree will kindly on Josara. The Dibi Dripsine on Loda Tabido the Baba Diari Pilare, Tabido the on Lubiane, Tabsine Viane, Tabido the on Loda Drago, Majuna, Maina. She dimes she died, did in the Oswin, Luna, Urian, and Mabimi, Josani. Who the art of the Zara Arabe, Tika. Hola. Daddy better to be the Balu Amaro, Tiana. Balu Tata Diamato, Tijam, a Bizon, they woo. Hola Mola. Tayan two years young, Nale would a daisy, Nenden, a Tivo, a Taka Taka, three tiny would look at it. But a Kati lay down, not a Kati lay down, nor Tide, a G. Dujim, Matu Woos around Naleame. Pavana Longama, Diga, Zibara Bale, Bawida, Bahuligeta, Awida, Pamiam, Bahuligeta, Chimpamias of Jean Luame, Dave, Hoyela, the Digo Takataka Pinne on Lodago, the Dibitan Lopiola. No, the Diga, the Dio calling it the Dibitan Dia Livaga, the Dita Lone of Miami. Hola, and that was in the Yokaya Epo Madrita, Kaya Nuba than a Dibita. Kanzaja de Epo Madrita, we don't know what another Dibita. A tweet is say the Epo Madrita, yes, say down to Badana Divita. Tamata Vava, these Nunyan at the Voli Epo Madrita, the name is here, Tamandu Badana, the Divita, and the Divita and Diaga, Taya Ayumboma Mudi Biro, Limu Quedale. That would need to be a measure, no Kanama Babs in the three tabido Nere, and the Divita and Diave. Hoyala, the Divita and Diale, one and Padabira Dashi and Dwami. Kunamu don't be a man, no? Now, Nakumia Osuga Barero, Nababaran de Alevare, Namma Bata, Namma Batana, Namma Sura, Kaumonsa, Barana Sura, Piapia Tala Chuzara, Nabarana Sura, Pimientan and Chuzara, Buddha and the Hedi, where deep Batana, Nabarana Sura, Buddha and Pimientan, where he did Hedi, song your dead, look and dead. Pimientan and load, Arau, Batana, Lupura, Balulu Marum, Pimientananga. A Yiji Raga, a Ribarana Te, Namasuraga Yiji, Namaga Valley, come on, sir. How do I taint her? Do you do the next alone in Amumaho? Yimienta and Lode Suraga, come on, sir, Loyam. The common sir, Sura Bale. If she did it, Agudurio, Mepsi on Loda. She be that Agudurio, Pena on Loda. If she did a Kudu diari, Upsi on Loda, she be that Kudu diari, Tudda on Loda, any leisure the common sir. That take only a low machine. Adiliku Udana Tamabrandia, Leva Locora. A ginchu was in on the mule. Macona Mapsi on Lode, Kona Psi on Lode. A goodum Psi on Lode, Kudu Psi on Lode. Ah, Taveno, a putane, Uriya, putane, Chudan Busuda, Dinaku Vesida. Toboela. Edinaku Vesida. Macona Maluku Sureniama. Mapsi did Macona Mapsi on. She be the Macamuri, Pena or D. Ujaka Quetola.
Kau nak lude sura ni amal, si bila kau muri miala, am si dia kau muri, si la ah. Tapi barang dia benar baru, lewa, tego kau yang waria dalam maya. Ha, so loga. Abah ni nampu yang si bahsi doa bino, tego nampu yang nol lalu masih dia. Ada mula. Tapi barang dia lewa ga, tadi. Tapi barang dia lewa ga, waria, no, tadi ya ayun taaya. Ayun lima kue dua ratus dua jam, tiga bintang lima pcd. Atau boh aceh ya lima kue dua ratus dua jam, tambah berapa ya lima pcd tu aja. Tapi buahnya media ada ubi-ubian, no tiga le buahnya mahu beri ya le buahnya mahu ubi jom ya lah orang luar media ada. Tapi yang bawah itu ada ya sudah ada ubi-ubian, no. Tambah berapa ya lima ubi jom balaru. Idi bah dia lima, idi bah sudah bawah jom ada, idi pada ada. Tarwiu atau teh lain do, idiba. Tajam idiba ko ye ye, pasau ko ye cha teh le, no? Idiba ada. Idi sura zaga telu, pada sura zaga telu. Idi sura baru, idi sura busy je ne, no? Idi sura baru do. Busy je, awmian je, pi doa. Alu ko awmian mian pi doa lah. Alaku idi lo kor. Pada sura cira ko biola. Cira lo le di lo le biola. Hula. Idi busy je, pada aciga, busy je ye aciga. Lalu tu bivo tu, awmian bivo tu, lalu ada aciga dia. Idi pada, idi pak. Hola. Ada di ni mah busy je ngah, amiu amiu sih de. Ada di ni pasang tetangga orang siapa, tetangga ada bido ada. Ada busy je demi apa? Abah lupa ni ada kat tempat ada doa ada bido ada. Busy je ni ngah logi ni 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 jom esok, mian ayam esok naik. Tapi di ni mah ujian tu. Lola ada tak nak rodwe mah, lupa sila ada bau kute jauh ni ni. Nanti ambu aci mah tu untuk biji jengah bau piora ro. Lari surah biaji ada tua. No, ini jengah bau piora. No, ini jengah bau kapal rum surah. Wibadan aja aku ini tu kuni ni piora. Di sali bau aku tibe tibe saibwa tire kisa. No, pere kisa, saide kisa, pare kisa aku tu kudi kue piora biro. Ini jengah bau piora. Karena anda izah doa anda dapat sih dehlo tiranya jahwi soalnya ada wibadana yang jah doa dia po busy jenjem yo po sulur aga, hula. Di karena hasilnya jenjem yang jah dapat sih dehlo dekhe ti doa dia, nanti sah sah orang tiranya soalnya dah le busy jenjem yo. Lama di doa ya cawat dia dapat sih dehlo dekhe ti doa dia dah le busy jenjem yo. Dah amim yang semua busy jenjem po, hula. Ini macam aku yang mau piu ada macam siapa aku po amian jenjem siapa busy dia. Doa dalam arah rumah. Lu asal dambu cima zaman tu bidik jahat, tapi ada ni culai yang tuga. Wibadanya menyang jambu, wibadanya jaya bidik jahat demi bidik dia. Menyang gua lu sih, terti bidik tuare. Eri bidik jahat bidik bu adua, lu ade cika. Hula, edi suraga bidik jahat, pada suraga cika. Ku edi pada sura bidik jahat cika. Busy jen gua piora mampu no, busy jen ye aci gang gua piora, hula. Ada busy jen ye aci gang apa nampak sih dalam jauh tu, lewa, Sunday diba, Wednesday diba, Saturday diba, Wednesday diba, hula. Sunday diba sura, Sunday diu tu busy jen ye aci gang. Tahu ya jen ni, tahu sih jen ni. Alam jentan ni Sunday mew, no Wednesday diba sura kan, jauh on low me, masuk mana cuaca me, kuya jen aku, no. Sedih di bawah sudah. Di kau yang jenah kisah ni pada biro bawah semua zaman bu jiwa sihir. Jangan poli dengan bi sihir logo temudah. Paling di sini, salah di sini. Haula. Dharma dah sudah. Sesuai tanah bu pabio do. Sedih di bawah. Ada menyam punya ni bawah ni pada biro. Si pun nak aku le logo aku senar. No. Menyadi dah, menyadi acam sihir sudah. Kau nak le bu pio lah. No. Haula. Sana belau sihir di ni bawah ya bu. No, orang yang belau sih do, ni mana yang belau jodoh do, ni mana yang bodoh sih di belau teteh do, hula, biro baru, wiman tadi berde, no dah usah bodoh ni lang usah le, ti le, na le, cuan cene lima le, temye de susah le, nyampe nyansi le, hula dah le busy je jauh me, hula, adam jasa apa aga, di lima dah dekasi mesuain, di bogo adam biri busur apa mama sih ulo hula, luri asal je gosok kau yang belau jodoh aja, no. Sana betul, kini nama kama nadi jadi. Angin lili rasa ujian ulai cedah lah, cedah, cedah lah versi. Kule bawa lili nenek mesti, na. Sana sihir lu adua,
Mabizi nine alosura, Mashi Wulu Biola. Adamabidi de Wusu, Edikisan, Padabiro, Bizi La on Sanare, Mashi Wusurale, Nale Bulore. Oh, Dabo, the Ganada Unue Sanare, Miaji Quepiani, we want it. Who am Chichin, Dia, Chichin, Chichin, Aria, Neva, Neve. Hola, I do along with where we been here. That Namatwa would say Namatwa. No, Zi by Gina, Zilo like there. By ဟုတ်လားအဲ့တော့အားလုံးကိုခွဲဝေပေးနေရတယ်တဘောပေါလာဖုန်းပြောတာအဲ့ဒါဦးညာဆန္ဒအကြောင်းပြောရင်တအကူကိုစဉ်းစားတာပါဆန္ဒအကြောင်းပြောလိုက်ရင်အဲ့ဒီပိုက်ပေါကြီးကိုပဲမြင်နေတယ်ဟုတ်လားမရောက်တော့ဘူးထိတ်ကုန်တော့သူရဲ့ဆန္ဒတွေကဘယ်လိုဖြစ်နေလဲမြားကြီးပဲဖြစ်နေတာတွေကဟုတ်လားအဲ့တော့အဲ့ဒီဟာတွေဟိုဟာတွေခွဲပေးရဒီဟာတွေခွဲပေးရဆိုတော့ဟိုဟာလေးကလည်းနည်းနည်းဖြစ်ဒါ
indiriyan, indada asoya durui gama muri, indiriyan asoya durui muri, ha. Indiri sura baru no meyan lulu biwa asoya jeme. Bago asoya raru no meyan, telune biwa saigo asoya. Dekarma do unyidu ra saigo asoya tebu, haula. Saigo beniyama asoya raru no sing, kaunari lupsifu ludeniyama saigo asoya ra. Indiri sura. No indiri sura namega, มิวมิวชีเดทีมยันลงเรือเลยเอ็นดีลูกคอยเนาะสักคนเดียวเลยลูกมาตรงละตอนนี้เนาะน้าเลยเอ็นดีลูกคอยเดแต่ละตัวละตัวกิจกรรมอ่ะสุยาลูกตัวละเอ็นดีสุดเลยนั่นเป็นเนี่ยนะเอาละมีเนื้อกิจกรรมมีลงอ่ะสุดเดียร์สีดงไหมตุ้งเสียจีไหมตุ้งไม่ใช่มีลูกไม่เอาตุ้งอันเดียตัวมีเนี่ยละอันเดียตัวมีนางานมีเนื้อลูกเทนี่ละเนาะแต่ก็จะไปช่วยมีนาเรามีเสียมีนา เมื่อสิ่งนั้นก็ยังจีนเลยเวทตัวก้าวไม่เอาเดี๋ยวมาละเอลูเวนน้าน้าเลียกูสิถ้าทุกข์สัตว์อสูรเดียชีเดียดูจังเอริชาวบ้ากูเลยเอเนริโลคอร์เอร่ากูอสูรยามาดึกเกอสูรยามเมนโลคอร์เอลูผมจะสอบยาวอะไรสิเอาละแต่ไม่เอาเชื่อมีอะไรเมนโลไม่สูบูเลยเอร่าตั้งนานจะจีจอมยาดับเชื่อ เมื่อสิ่งนั้นเลี้ยงกูสิสุดเลยอินเดียชาวบ้ากูที่เกี่ยวสุยามาในเนม่าตัวกูเมนโลคอร์เรลอะไรที่เราได้ยินอะไรสิเดี๋ยวก็สามีลูกพี่เราสามีได้เลยชาวพี่เนี่ยลูกยังไม่อยากฟังเนี่ยมาเอาละแต่อินเดียสุดท้ายเลยลูกเมย์สุยาเจนนะอะไรสุยาเจนสุดท้ายบ้ากูสุยาแล้วสิ่งกูสุยาแล้วสิ่งกูสุยาเลยสุดท้ายก็ลงบีรบจอยแล้วคู่จริงที่อดีตจีบจอยมาส่วนตัวอัลลังก้าวเนี่ย แต่เดินเดียสุดเลยแต่ด่าเดียวิริยินเดียสุดเลยวิริยาเดียแต่เดินเดียสุดเลยแต่ตีเดียแต่มาเดินเดียสุดเลยแต่มาดีเดียเป็นยินเดียรู้สุดเลยเป็นยาเดียแต่ด่าแต่ตีวิริยาแต่ด่าวิริยาแต่ตีแต่มาดีเป็นยาแล้วตัวงาหัวตัวใหญ่ใหญ่มาสุยาเลยเดียตราเดียก็เป็นยามาสุยาเลยนี่นี่เนียงลิสัยจีนะตราเดียก็เป็นยามาสุยาเลยเฉย ตอนเด็กบดีเจงาเดียลีบายามาสุยาเร่เด็กตอนเด็กบดีเจงาเดียลีบาสุรากาพยายามเดียตั้งอาเจรนามยาตุมาเอปอมาจีนโยมูเนงาวาตีลาลงชงมูตีลีบาโกตอนเด็กบดีเจงาเดียลูกคนตอนเด็กมันเชื่อจังเดียลีบาวสุรากาตอนเด็กยาดเกิดเชลลาวิสุยเจรนามยาตุมาเอปอมาไม่มาดงชงจีเร่งาวาตีลาพิสุเนเจรนามยาตุมาเอปอมาจงจีมุยโยเร่สุยตอนเด็กอันเนยม งาวาตีลาเรามาหนูลาเรียบเจ้าลาเรียบเป้าลาเรียบจ้าลาเรียบย่าเลยตราเดียอันเนี่ยเรื่องที่ไหนเนี่ยเรื่องที่เราเล่ามาอย่างเอาละแต่จังตราเดียฮาเวนิยามาสุยาเลลูเมย์ดีลีบามาสุยาเลยพยาเดียตั้งอาเจรนามยาตุมาเอปอมาจิญโยมุปีโรงาวาตีลาลงจงมุตราเดียยันเนเปย์บ่เนาะตราบีโรบาลาโรวุริยา วุฒิยาเป็นยามาสุยาเลลูเมย์สุดโต๊ะตั้มบ่ได้ยาลีบายามาสุยาเลยพี่บิดาอากุดุริโอมพี่ยามตุบลาวจูซามเลยแล้วพี่ดีเดอากุดุริโอมพี่ยามตุบลาวจูซาเลยเอาละพี่ดีเดอากุดุริโอมพี่ยามตุบลาวจูซาเลยเอาละพี่ดีเดอากุดุริโอมพี่ยามตุบลาวจูซาเลยเอาละพี่ดีเดอากุดุริโอมพี่ยามตุบลาวจูซาเลยเอาละพี่ดีเดอากุดุริโอมพี่ยามตุบลาวจูซาเลยเอาละพี่ดีเดอากุดุริโอมพี่ยามตุบลาวจูซาเลยเอาละพี่ดีเดอากุดุริโอมพี่ยามตุบลาวจูซาเลยเอาละพี่
วิริยะก็ตะเกอินทรีย์ถ่ายอ่อนถัดลาไปเลยอะไรกิสสาอะไรเลกิสสาเนี่ยปะทะไปแล้วตัวอ่ะอายุสังยะมั้ยอะไรกิสสามาตัวอสูยะแล้วอกุตัวเปบุกุตัวเพียงจุดาเนี่ยมาตัวอสุเตยาสิเด้อะไรวิริยะถ้าอย่างวิริยะฮะอินทรีย์ถ่ายวิริยะปิรบาแล้วตะดีเนาะตะดิงตะดิ 3 กะเบเนี่ยมาอสูยะลงสวยเนาะตะดิปะทันเตยา 4 ตาบะซุยะเนี่ยเบเลโลเมยตะติงตะรีเยเนเปนอกปีรอตมะติงตะรีนอกตมะติยะเบเนี่ยมาซุยะอ่ะဆိုတော့ဇန်4ပါးရာမှာဆိုရတယ်တဲ့နောက်ပြီးတော့ဘာတော့ပြင်ញင်တရီပြင်ညာကဘယ်နေရာမှာဆိုရအောင်ဆိုတော့သစ္စာ4ပါးရာမှာဆိုရတယ်တဲ့အရင်သဘောကြတယ်ဦးဇင်ကညံပြင်ညာဘယ်လောက်လူတယောက်ညံပြင်ညာဘယ်လောက်ထည့်လဲမထည့်ဘူးလဲဆိုတာကိုဒီသစ္စာ4ပါးကိုဘယ်လောက်သိလဲမသိဘူးလဲဆိုတာနဲ့တိုက်တာကြည့်ရ ဝါခဏဟာဆင်းရဲဒုက္ခဖြစ်တယ်လို့ဘယ်လောက်ထိနားလဲထားလဲကျန်တာဒီဘယ်လောက်တက်တက်တော့ဘာမှသိအရေးမပါဘူးဝါခဏဟာဆင်းရဲတယ်လို့ဘယ်လောက်သိတယ်လဲမသိဘူးလေအဲ့ဒါကအဲ့ဒီအတိမူဟာတကယ်ချမ်းသာစေမှာလောဘတိဒုက္ခကိုဖြစ်စေတဲ့အကြောင်းတရားဖြစ်တယ်လို့ဘယ်လောက်နားလဲထားလဲဒါကိုလည်းတကယ်နားလဲရင်လောဘဘာဖြစ်သွားနိုင်လို့တော့သူ့အပိုင်းနဲ့သူအစာပြတ်ချုပ်ငင်းသွားနိုင်တယ်ဟုတ်တယ
ตะเปญญินตะรีเนี่ยเนเปบ่เนาะปัญญาบลาวแท้ไม่แท้ဆိုတာတစ္ဆာ၄ပါးဘလောက်ကြောင်းကြောင်းကျင်ကျင်နားလေလေတည်တယ်လေဒါပေါ်မှာမဟုတ်တည်အဲ့တော့အင်းတွေအကြောင်းကိုအဲ့တော့အကြောင်းမြင်နားလေရမေးကောင်းမြတ်တဲ့ဘက်မှာစိတ်ကိုအဆိုးတရားရှိတာเนาะအင်းတွေငါပါဘာလို့ကြာမှာတော့ပွားလာမယ်ညာလာအောင်ပွားကြရမေးဟုတ်လားအင်းတွေပြီးတော့ပါလာတော့ဘုံငါပါတဲ့เนาะဆိုတော့ကိုယ်ဝေစင်ကပြောတာပဲ ဘုံတရားတွေကတော့အချောက်တွေပဲတရေချောက်တွေပဲဟုတ်လားတရေချောက်တွေဆိုတော့တုံးတန်ယုံနဲ့တော့ဒါကိုစိတ်ဝင်စားဖို့မလွယ်ဘူးတဲ့ဟုတ်တယ်လို့ဒါနည်းနည်းစိတ်ဝင်စားလဲအဲ့ဒီနည်းနည်းအတွက်ကျင့်တတ်တယ်လို့ပဲဦးစင်စိတ်ထဲမှာအောင်းမိတယ်ဟုတ်လားเนาะတရေချောက်တွေเนาะတကယ်လဲတရေချောက်တွေပဲဟုတ်လားဒါတွေကသူ၃နှုန်းတာကအဲ့ဒါမင်းကွန်းဆိုတော့ဘုရားကြီးအ၃နှုန်းပဲเนาะဆက်ဆက်ကတုတ်တန်
ဟုတ်လားကိုကိုစေဟုတ်လားတတရားကိုကြိုက်နိုင်ဖို့အတွက်ပေးတဲ့တော့ဘာရှိဖို့လို့တော့ကိုရဲ့အရှိသေးတော့နည်းနည်းမြင့်မို့တော့လုံမယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဦးစင်းကကြည့်ရလာတော့မစိတ်ဝင်စားဘူးညာနှုတ်မြင့်နေပါရှိတယ်လို့ထင်တာပဲငါကိုကိုထင်ကြည့်ရလာတော့မသိဘူးဟုတ်လားနော်အေးအခုဘာလာမှာတော့ပိုးလာမယ်စိတ်ဝင်စားစားမစားတာတဏှာကြီးတော့ပြောင်းထိုင်ရမှာပဲ အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ဘိုးရဲ့အကြောင်းကိုလည်းပြောကြအောင်ကောင်းတယ်ဘိုးကသူကအတိတ်ပဲနှစ်ခွထွက်ပြီးတော့နော်လေဒီဆိုဘုရားကြီးရှင်းပြတာရှိတယ်ဘိုးဆိုတဲ့အတုံးတော့ဦးဇင်းတို့ဘယ်နေရာမှာတုံးတော့စစ်တပ်တွေမှာတုံးတယ်နော်တိုက်တဲ့ခိုက်တဲ့နေရာမှာတုံးတယ်ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားအဲ့ဒါဘိုးရဲ့အတိတ်ပဲကိုအဲ့ဒါနဲ့ပဲကပ်ပြီးတော့မှတ်ရမယ်တကယ်တော့ဘိုးဆိုတာဘလဆိုတဲ့
ไตไข่ผีซีနှိမ့်ဆက်နိုင်လို့ဘိုးလို့ခေါ်တယ်တဲ့။နောက်စံကျင်ပဲရန်သူတွေရဲ့ပုံမှာလွှမ်းမိုးနိုင်တဲ့အနိုင်ယူနိုင်တယ်။ဖိပီစီစီတိုက်နိုင်တယ်ခိုက်နိုင်တယ်။ဒါကြောင့်မလို့ဘိုးလို့ခေါ်တယ်တဲ့။ဒါကဒိဗေတမျိုး။အကံပနတ်ဌေနဗလာနေတဲ့။အဲ့ဒီစံကျင်ပဲရန်သူတွေနဲ့တွေ့တဲ့အခါမှာမတုံမလို့စံကျင်ခံကြီးယက်တီနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်လည်းပဲဘိုးလို့ခေါ်တယ်တဲ့။
ဒီနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်လေပို့လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့အတိပ္ပယ်ဘယ်လိုထွက်လာတော့ဆိုတော့တိုက်စစ်ပိုင်းရောခန်းစစ်ပိုင်းရောအရန်ကျွမ်းကျင်လိမ္မာထက်မြက်တယ်ဆိုတဲ့အတိပ္ပယ်မသိရဘူးလားသိရပါဘူးတယောက်တယ်နော်ရန်သူတွေကိုတိုက်ခိုက်ချေမုန်းနိုင်တယ်ဆိုတော့ဒါတိုက်စစ်ကောင်းလို့ပေါ့ရန်သူတွေလာတိုက်တာကိုမတုံမလို့ဒီတိုင်းပဲပုံမှန်တိုင်းအေးစီတွေရက်တီနိုင်တယ်ဆိုတော့ဒါခန်း
kana go zora, kudone agudru, sit tiny, same vivian to kuwawe, yoalushi. Hola to the round yana kilitane, sit tiny, same vivian to kuwawe. Other same vivian lipshitters when Gumazuli was in tenor.
Divaga tefeta bama go mishiwe na hobaga bet tefeta ocho dare bata imuma go mishiu so rashire. No, Rausia Kavjali de Boshire, Meja Ushinere, Ja Anchede, the finders of a yare, a Mahabori menstrual Ijita Rashire. Not to pet that. Kavjayan the mayor to pet that at a Kavjan Nando, so that's out of Mashire, Shabi of Paji, a young county. No, go now solo, do now solo, do dimia, the suya de e. Hola, go on now solo, do one now so, Miss Dodi, the cook one now solo, do a dimpy it away. A young county, Eric Vialin, and a joiner love her wing a lamb. Hola. အတပြောရင်နာကပါတော့ဆိုတော့ဒကာမတို့ဦးဇင်းတို့ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ဟာနော်စိမြေပြင်တစ်ခုပေါ့နော်စိမြေပြင်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်ဘက်ကပါလေသူ့ဘက်ကပါလေကိုယ်ဘက်ကသူတော်ကောင်းတရားပေါ့နော်သူ့ဘက်ကကိလေသာတရားပေါ့အဲ့ဒီအနေအထားမျိုးနဲ့နှိုင်းရှင်ကြည့်မှာဒီဘိုးရဲ့အတိဘယ်ကအများကြီးပေါ်လွင်တင်ရှားပါအတဘိုးကဘယ်နှပါးရှိတော့ဆိုတော့ 5 ပါးရှိတယ်အဲ့ဒီဘိုး5ပါးကစောစောကအိန္ဒိယ5ပါးနဲ့တရားကိုအတူတူပဲဒါဒါဝရိယတတိသမာဓိပညာ Sego Suyare Pangani Chibi to go in the Yellow Name Pira Sanjay Majan to the go Taikai Nainlo, Sanjay Majan to the net Twitter come up, but don't alone Nainlo, Rishuranga Chibito, Polo Name Pira. And those in Titi Yang alone, yes, Sanjay Majan to the Pazuriro Kiridari, the Kirida, two binding to Bure, same on that at the corner. A deep young aloma, a di di du yan to Nandu Shire, a two to do in a du shire. No? ตราเตยยะสั่นจิมเมยันตุกะบะดูบะดูเล้ลุไม่เห็นตนาเว้เด้เนาะหลูจิมุยาจิมุผิดจิมุอล่นเน่เจ้เด้หัวผิดจิมเตียผิดจิมสีเด้มาสีกู้ยินเนี่ยอะมายจิชื่อหุล่ะป่าเด้เลยอลุสันนะฤเว้เลยหอดตะมอล่ะบ่ผิดจิมน่ะแล้วตนาเว้อุเซ่นเทนเน่บ่ผิดจิมน่ะแล้วตนาเว้ลุเทนเด้หุล่ะบ่ผิดจิมมูสุดาป่าเลยถ้าบ่ผิดจิมมูสุดาได้ยะสั่นจิมเป้ผิดจิมเด้สุดากะบ่ติบิตาป่าเด้ เนเน่น้าเลยมะล่ะไม่ได้อยู่น้าเส้นน่ะเนาะดาดิกิสสาอีไม่ผิดฉินมูไม่ผิดฉินมูโหลပြောနေတာอาตายาကိုပြောနေတာดิกิสสาเนี่ยสั่นจิมเป้ผิดฉินเน่ผิดฉินเน่โหลပြောနေတာเนี่ยตึกไม่ถูกหอดตะมอล่ะอะอุเจนโตตราเตยะเนี่ยสั่นจิมเป้ก็บาเล่ลุเมอะนี่ผิดฉินมูโหลจิมมูยาจิมมูตนาเว้เด้เนาะวริยะเนี่ยสั่นจิมเป้ก็บาโดนสรุปกอติสสาสรุปเปญญีมูเว้เด้ မြင့်မြတ်တဲ့လုံငန်းမှာစိတ်မเยဘူးလို့ဟောလေဒီဆိုရလို့ပြောတယ်ဆရာကြီးပြောတဲ့စကားလုံးတွေကเนาะအရန်ထိရောက်တယ်ပေါ့เนาะစိတ်မเยဘူးဒီလုံငန်းကိုလုတ်ဖို့အတွက်မစွန့်လို့เยဘူးအဲ့ဒီဘက်မှာရေရေတင်းတင်းမရှိဘူးစာကောင်တောက်ကောင်လုံးနေကောင်ထိုင်ကောင်လုံးတော့ဒီလောက်ပဲလုံမယ်ပါဟုတ်လားပြက်ပြက်သားသားအဲ့လိုမျိုးမလာဟုတ်လားဝရိယနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောတာเนาะအဲ့ဒါကို ကောတိဇဝရိယပြီးတော့ပါလာတော့တတိယစံကျင်ဘက်ကပါတော့ဆိုတော့မုထသစ္စာတဲ့တတိလွတ်လွတ်နေတာတတိလွတ်လွတ်နေတာဟိုဆရာတို့ရဘယ်လိုပြောတော့ဆိတ်ကအာယုံတစ်ပါးသူထွက်ထွက်ပြေးနေတယ်ဟောအဲ့လိုပြောတာเนาะဒါတတိလွတ်တယ်ဆိုတော့ဘယ်လိုပြောတာဆိတ်ကအာယုံတစ်ပါးကိုထွက်ထွက်ပြေးတယ်ကိုထားရင်လည်းအာယုံမှာမနေဘူးတဲ့ဒီဆိတ်ကထွက်ထွက်ပြီးတော့ပဲပြေးနေတယ်အဲ့ဒါမုထသစ္စာပဲအရန်နာရှင်း
ไม่ตีล่ะหุล่ะไอ้นี่วิคขิปะตมาริยะยันตุเวปัญญาเยสั่นจินบะกะปะสุรงสุรตัมโมหะอายุเยตะโบกุมะมังกังกังไม่ตีล่ะเอ้าก็สุรยะบลูยี้ตรงสุรอายุเยตะโบกุไม่ตีได้ด้วยญานไม่หมู่จีดีโลอะโลยี้ละญานก็บลูผิดเนาะไม่ไม่นี่เลยเป็ดๆตาๆชินๆเล่นๆไม่ชื่อหุล่ะเมียนเนี่ยมาบะผิดนี่โหอะเนนี่เลยอ๋อเนาะ แล้วตรุอ่ะอดีตที่ตุยันตุเนี่ยตุไม่ใช่หูล่ะใช่เลยไอ้หลุยันตุฤาเนี่ยปอมาล้วนหมู่ผีจีหน่ายลงหมู่โบโลขอเลยไอ้หลุยันตุฤาก็ลาต่ายลงสิจั่นๆขันจีเย็ดตีหน่ายลงเลยโบโลขอเลยเด้อะตะโกก็ตะเกลุอนัยยาจีเนี่ยสิดีโบฤาก็ขွန်อ้าปี่วะนี่โบโลเลยบ่ขွန်อ้าไม่ปี่วะลงสิอนัยไม่หน่ายหรอกแต่จังดีโบ 5 บาโหเลยบ่ล้วนมาโหปวามะเมเด้อะแล้วบะเนอุสุชีตัวไปโหล อะเดี๋ยวเราชี้ตัวไปลูกอึ้งไม่ดีเนาะถ้า10 นาทีแล้วတော့ชี้อู้มะลุเทนเนาะอะเดี๋ยวอึ้งတို့โบပြီးတော့ပါလာမလို့โพဇင်9ပါးเนาะโพဇင်ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးကိုနားလည်ဖို့လိုတယ်โพဇင်ဆိုတာ body and go โพဇင်ก็
No. Body sura. This aliva go tire menyangu piora. Sadu this adambe to two bozi di di tam body. But this aliva go conswa tide miendelu arago body local aire. Tam body. Tam body ya engo tambo zengo. It is aliva go conswa tide di menya ya jinye enga ya say by nego bozen lu piora. Menya ya enga say by ne plau ji bale sura polo on natang jiam. No. This aliva will see that menyangu body lo khore. Eri body ya enga ase bai body ya engo bozengo. Hola body enga guwe pali siga ya belo lo daro bozenga lo lo lai de. Ela guma bozen lo di lo piasu biro khora. Bozen sura naga zen sura liga enga sura gu ka wu piu daga biro bozen lo lo su lai da. Amanga body enga. Hola menya ya enga ase bai mia. Not a lauma no mekinga mekin meka sura lan inga sura sei bai lan ye sei bai mya no sini ti chan ti ya yin sei won da ya kaung ne hola ko bo sin ban ba shi ro khon da ba de me nyan ye inga sei bai ba ri ro so lo tati tan bo shin dhamma visaya tan bo shin viriya tan bo shin piti tan bo shin patati tan bo shin tamadhi tan bo shin upekha tan bo shin mani ga ปวงญาจิ้มภิ่นเปชาเมกิริตาอาตุริยาฤโกปวงญาจิ้มภิ่นเปชายะเมลุเปียวได้เนี่ยมาโพชิญ9บาจองเปียวกันมามิเมเทนเนาะเอ้อะดออะหรี่มรงอ่ะเปียวได้ด้วยจองดาโพชิญ9บาจองอุจินโตอเจเปียวเสียมะหลุตุยอะเดิบเลยโหเปียวไล่ดอดี9บาเนี่ยปี่จုံลุษิญแม่ญาเยอิงาอสิบใบแม่เนี่ยปี่จုံเนี่ยด้วยจองดิปกโกอ่ะแม่ญาโกยาโพอะด้วยอฉีนี้เนี่ยลงลောက်เดเสื่อแต่ตะโบမျိုးน้าเลยอ่ะมาหุล่ะโพชิญ9บา ပါလို့ကြာမှာတော့ဝါမြာကြရမှာဘုရားရှင်ခုနှစ်ပါးပြီးတော့နောက်ဆုံးပါလာတော့မက်ခင်ရှင်ပါနောက်မက်ခင်ဆိုတဲ့စကားလေးကမက်ခင်ကဟုတ်လားမက်ခဆိုတာပါလေလံအင်ခဆိုတာအစိပိုင်းလံကဘယ်ကိုရောက်စီတက်တက်လံလဲလို့မေးနိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုရောက်စီတက်တက်လံစဒုတုအပါယေတုအပနမာနိကတ္တဝါဒါရီတိတိဓမ္မောနောက်တစ္ဆာလေးပါအဲ အပေလေးပါးကိုမကြမရောက်ရအောင်ကာကွယ်တတ်မြစ်ပြီးတော့နိဗ္ဗာန်ဓာတ်ကိစ္စန္တိတိမက်ခောနိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုရောက်အောင်ပို့တဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်မက်လို့ခေါ်တယ်လမ်းဆိုတာအဲ့ဒါပဲတဲ့နော်တစ္ဆာလေးပါးကိုသိပြီးတော့နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုရောက်အောင်ပို့တဲ့လို့အဲ့ဒီလမ်းကိုမက်ခလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါဦးဇင်းတို့စဉ်းစားလေ့ရှိတာကလမ်းဆိုရင်တော့သူကတနေရာကိုတော့ရောက်ရမှာပဲလေဘယ
The Dilang Abego Yawsi de Lanesh, Nivan Chanago, Shawsi de Lambo. Tayamulu Landa Lande Marty, making Shibasu de La, Miasum Shedel, Mias of Yahora. No Chanel Landi got a Mimu Shakarabe to let the Banda in the Tudo, Shijarabo. Making Shibasu de Langaro, no Doka will also a chunging to Azide, Nivan Chanago, Yamapuna in the Lambo. Tiniyama, making Shiban and Nivango, a chong to the born in it, Mamiao. No, Tana Loba and Dokago, a chong to the bone in Miami. Tana Loba Jow, Tokapsiare. Megan Shiban and Nibanjaro, Elumaho. Megan Shiban Jow, Niban Yipsiare, Elumaho. Nibangato to Shivida. Megan Shiban Lanjow, Niban Yipsilara, Maho. Megan Shiban Lan was shouting, Nibango Jow me, Lupiora. Kobiamushi, no. Yangon Yau seated at Lango Dome, so Yangon Yau Tome. Manly will Yau seated at Lango Dome, Manly Yau Tome. The Yangon Yau seated at Lamanly will Yau seated at Lanjau, Yangon Manly Rosura, Pilara, Maho, Yangon Manly at Udo Shivida. Hola, Taya Megan Shiba, Puam Yaye, Nivan Chanago, Yamau Puare. Megan Shiba Jau, Nivan Chana, Pilara, Maho, Taya Niva, a chonkin, eh, look, that's Alo Pelo, Titi Jaya, Miami. Hoyala. Megan Shibaga Barido, Dagara Pita, two junction bida. Hola, not Dim Bogo, we bother not Longanze, not Jamboye, Sierra Piaga, not Brisa the Moba did the Nago Pura, Megan Shibara, Palma Valley. Hola, Nivan Chandago, Jao, Jao, a Jao Pome, Tilaya, Enga, say by Shuku, not the Maditi, the Matanga Balo, so they Mangas are Timinia, Mangas are Twitchian, so they Pinya Megan, Naba. Hola. Tamawaya and Tama
wasa tama kamada tama aziwa lo sure mangan swa pyo su jin mangan swa pyu mu jin mangan swa atan bwe wan chang mu pyu jin lo sure tilamak khen taw ma pi lo ba ro tama wayama tama tadi tama tamari lo sure mangan ne a thau mu mangan ne tadi mangan ne ti nyain mu lo sure tamari mak khen taw ma no di in ga a sei bai shi khu paung da yin da ba kho ro mak khen ma tu a sei bai shi khu long pi song taw ma no a song song ส่วนยิตติหูปะเมย์หลุดิโลน้าเลยอ่ะนะอุจินโนเสดพงศ์โพไปสวยนะเสเมก็ศีลเมียวหลุดเลยสวยศีลเมียวก็ปี่อ๋องแท้บ่หลุดเลยเอาได้บ่ล่ะอะกูวิปัตตนาเตียะโหอัธุฑ์นี่ได้คามาเนาะโมสรพญาจีอเมงศีดาเปตโตจ้าวมาว่าหลุดตาแม่เกงงาบาเด้เอาได้บ่ล่ะตมะติฏฐิยะตมะติงกัมมะยะตมะวายามะยะตมะตริยะตมะตริมาติยะติงาบาเนี่ยอัธุฑ์ติละแม่เกงตုံးมาสรว่าสอดตวะสอดดีตา ไอ้ติละแม่เกณฑ์นี่แหละมาดิวิริติสิเตติติสรว่าน้าอุจินโนเปตะปองตระหงก็ตัวอ่ะตะไบในแท้ရှင်နိုင်น่ะမဟုတ်အဲ့ဒါကအရိအမဲ့ညံကိုရပြီဆိုတဲ့အခိုက်အတန့်မှာကြတော့အဲ့ဒီရှစ်ခုလုံးဟာတပိုင်းတစ်ထက်ဖြစ်တယ်လို့ဆိုတယ်ဟုတ်လားဒါအောဇေယသဘာဝတရားရဲ့နော်အနေထားလေးတွေကိုပြောပြတာဒါကတော့စာလိုပဲဥစဉ်တော့ပြောနိုင်တာပါဟုတ်လားအဲ့ဒါပေးတဲ့ဘောင်းတူတော်ကတော့နားလေကြမှာက ဒီမဲခင်ရှိပါသည်လည်းပဲဘာလို့ရမယ်တရားလဲလို့မေးရင်မြားလာအောင်ပွားရမယ်တရားနော်ဘာဝေတ္တဘတရားဆိုတာဒါကိုပြောတာဟုတ်ရဲ့လားအဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ရသော်ဘုရားရှင်ကိုရမြကြီးကမြားလာအောင်ပွားရမယ်တရားဆိုပြီးတော့ဗောဓိပက္ခိယတရား ဒီဗောဓိပက္ခိယတရား39ပါးကိုတူရာတွေစုလိုက်မယ်ဆိုရင်မတူကွဲပြားခြားနာတာ73ပါးပဲရှိတယ်။ဟုတ်လား။မဲခင်ရှိပါးကိုတတ္တရေ၊ဆန္ဒရေ၊စေရေ၊ပိတိရေ၊ပတ္တိရေအဲ့ဒီ၅ခုပေါင်းထည့်လိုက်။အဲ့ဒါတရားကိုအားဖြင့်ဗောဓိပက္ခိယတရား39ပါးရဲ့တော့အချင်းချုပ်ပဲ။ဟုတ်လား။နောက်ပေါင်းဆိုသူကတချို့တရားတွေကဟိုထဲလဲပါတယ်၊ဒီထဲလဲပါတယ်။နောက်အပါအများဆုံးတရားကဘယ်ဟာလဲဆိုတော့လဲက
pani de dia lo mesti. No tapi amiazong be dia balai lo kuaku nale on leuji. Haula, lau si balai sura edi dia de si bamu bo biro boleh doa on lo leuji kain apa uzeng. Haula, ada body bekerja dia, tahun zene kuna ba. No usu apa si kuna su dego apa si sedang lo dari apa lo amalelo mih. Buamnya mete, tuh buamnya mesuluh sih. Masih jika pe ayong guma, nada nama nadi tidur sih mesuilah mene. Kili dah ador dia dia di sini kili lu tawa sih lu. Metang ta ador lebe, ini bogo ya sih ha. Ador dia ga, lu gollo me lu mnya swabya hodara. Hau ya lah. Tajam balu pulu do, buamnya pulu de. Tajam dia kau sih pita balu do. Pawi tapa dia, hau lah. Tajam pita bantu do bantu dekini ujung do. No buamnya jajin ye, tika jiwa jepsi de, no nyampinya ya bu, eri nyampinya ya suami tadi dari ujung objawan, hula. Biar di buamnya jajin ye, no jiwa jago objawi de nama, no buamnya jame, no diari boleh berapa jiwa sungsung, orang objawi amal, no. Tajam beda bantu orang tu. Di dia tahu nak kena bahu, buamnya orang jual de nama, tika kah bahle lu meye, no wibu sura piaji ye, sekarang ujubjawa rame, no. Body bekerja dia tahu nak kena bahu, ane cuyin bayaroh. Makin sebaya ada, makin sebaya ni cuyeh. Tiada demari piannya, tika demaya ada, tika demaya ni cuyeh. Abah mada sura, tadi dia telungnya ada. Haula, tadi ni nilusih, tiada demari piannya, pisau ni bo. Aude, trilisi biar niji, tiada le riceng sirabe. Demari piannya tu dah dana tu, sirabe. Tiada demari piannya sirabe, makin sebaya pisau nilusih ame. Makin sebaya pisau ni aje. Body bekerja dia tu unda kuna bahu cintu ya, jauh dari lo nale ya me. Ada body bekerja dia tu unda kuna bahu di pilih kat tu moye si nip nicipa, hoi lah. Ada alu nicipa le do berdua biro kongsi ni le suro, abba mada suri tadi dia ma kongsi ni le. Ada jang bahu lo lo tadi glesia me surau, lili nene madara ni ama dahu lebe senaya me, hoi lah. Ada jang abba mada suri tadi dia le kain dah biro, ini kan nama apa sih time sih time tu bawa dia dia boma. Soal si demnya, tiri tahan biru, nizin lo sura. Tapi ni ada lengan jengko, cuaca biru. Mana punya ni ni bangku, ni mau pujuk ni ni ada. Tuh awang lepas jawab si lo jengko sana biru biru. Di ni,
Vida bantura gandu choza atho jaya do Dhana, tila, tamadhi, pinya Kudu kambu suzuru ye swantati jam Piyad vidho do di menya punyam yanibango Lemyan to cham yamma pyubaya si gong to hu Padana on su pyuja gong ya tati